Tapi engka tau amala akhiratna najama, lino mi nalolongeng. Pega contona, nallinga waju ustaz e. Napakeni ustaz e mappassempajang. Nakebbisi anggotana, ita gere ero wajunna ustaz e, makessing moga mita, naseng makessing. Iya mellinga iyaro ko Jakarta gratis. Iya marengi. Nah, itu akhirat najama tapi lino nalolongeng, mage timelo yaseng. Ah, itu konsep, Pak. Jadi hati-hati. Terutama ini ustaz e. Apa itu ustaz e? Rata-rata itu, Pak, mega tama ranaka. Iya. Apa magai? Akorangi metto makkada, "Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallah." Yekko engka to timacca paui na de napegau'i, dosa maraja tawana, ranaka tawana. Menne niga macca paui na de napegau'i, iyanatu ustaz e mega. Makanya di ustaz e hati-hati ki, Pak. Ya, banyak istighfar. Ya, nangka ustaz mega caramana na makurang istighfarna, mega caramana na makurang sempajang sunnahna, mega caramana na makurang aga senna sempajang tahajudna, tanda-tanda itu ustaz e lise ranaka. Magai mega bicarana na gau'na. Ah, itu konsep, Pak. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, de sa makkada ustaz yang hadir di sini ustaz saliweng. Ya, yang di luar-luar tidak ada di dalam masjid ini kan, ya, insya Allah tenang maneng, bisa surga maneng. Amin. Nah, insya Allah. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah, amala lino najama, akhirat nalolongang, amala akhirat najama, lino nalolongang. Ini banyak sekali terjadi di tengah-tengah kita, Pak. Banyak sekali. Apa pengaruhnya? Niat. Iyanatu nakkada kitta'na to panritata, sininna kitta marajae. Yang terdapat di dalam kitab Kutubut Tis'ah, Kutubus Sittah, semua kitab, pasti pembuka kitab itu dia mengutip hadis Rasulullah, "Innamal a'malu binniyat," sininna amalae taggattungngi ri niat. Kenapa? Karena degaga lettu ri Puang Allah Ta'ala narekko niatna memetto masalah. Ko niatna metto masalah, de nalettu ri Puang Allah Ta'ala. Contoh, Pak. Ustaz e dua undangan ceramah. Seddi undangan ceramah pengajian rutin malam Jumat Masjid Calaccu. Seddi undangan ceramah tabligh akbar tahun baru. Niga mobbi? Pak Bupati. Tappa nasalai bawang Masjid Calaccu. Apa nisseng makkada Pak Bupati koro, itu tanda-tanda ustaz lise ranaka, Pak. Kenapa? Niat sudah masalah. Manessa makkada tenniana ceramah nakkatai, tapi lise ampello'na nalellung. Nah, itu konsep, Pak. Nah, ini juga yang banyak membuat kita dilema ustaz-ustaz sekarang, Pak. Mega ustaz sisala-sala. Ya, saya juga heran itu, Pak. Alena sicarita-carita, ya. Ada kapling-kapling jadwal, kapling masjid, banyak begitu, Pak. Nah, saja mana naseng ustaz, naseng makkue, makkue, magatosi ni ko murusu ijana tauwe. Ini banyak terjadi, Pak. Jana padanna ustaz tinaurusu. Iya, ko engka ustaz, Pak, sisala, itu jarang ustaz sisala perbedaan pendapat. Jarang. Yang banyak itu perbedaan pendapatan. Itu mega sisala ustaz, Pak. Perbedaan pendapatan. Iya, ko perbedaan pendapat, gampang itu loko kunnu, demo kunnu itu masih bisa diatur. Tapi ko pendapatan sisala, ini tu na mega ti sicarita, sicarita monri. Tapi kalau ustaz kita di Sengkang aman semua, Pak. Tidak ada begitu. Ustaz-ustaz di luar. Ini ustaz-ustaz begini disinggung dalam Al-Quran. Kamasalil himari yahmilu asfara. Pappadami olokolo iya tu ri ettiki tak ko lekke'na. Bettuanna penno otakna paddissengeng, naekia lise'na ranaka. Kenapa? Kosong dengan amal kebaikan, degaga kesucian hati napunnai, sehingga degaga asalamakeng. Qad aflaha man zakkaha, degaga lalenna asalamakengnge kecuali kebersihan hati. Langsung ikut aku. Berapa menit lagi? 1 menit lagi katanya. Bapak Ibu, kita simpulkan. Ya. Apa tuh? Selesai. Kesimpulannya, ko meloki salama, paccingi atitta. Idi, Bu, aja tapeddiri atitta, aja tapoji carita jana tauwe. Bapak-bapak, paccingi atitta, aja taita majai tauwe. Yekko taita makessing tauwe, ucap alhamdulillah, mudah-mudahan yaccueri. Yekko ite maja tauwe, ello doangeng, e Puang, tapassalamai kasi, tawerengngi laleng toba, tawerengngi laleng madeceng, tapattuju ri amala madecengnge. Degaga benci lalenna atitta, salamani lino lettu ahera. Hadanallahu wa iyyakum, wabillahi taufik wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.